Pwy sydd yn fwy iach? Yn arholiad, bydd falle angen i chi dehongli data a dweud pwy sydd yn fwy iach a pham trwy ddefnyddio eich gwybodaeth am resbiradaeth aerobig ac anaerobig. Yn gyntaf, dyma rhai pwyntiau pwysig mae angen ystyried. Yn gyffredinol, mae unigolion fwy iach yn dangos y nodweddion canlynol o ran ymarfer corff. Mae cyfradd eu galon yn is yn ystod ymarfer corff. Mae cyfradd curiad y galon yn dod i nôl i gyfradd gorffwys y galon yn gyflymach. Maent nhw yn cynhyrchu llai asid lactig wrth wneud ymarfer corff. Maen nhw yn addalu dyled ocsigen yn gyflymach. Gallant anadlu mwy o aer i'w hysgyfaint o gymaru â phobl sydd yn anffit. Maent yn fwy effeithlon wrth ddefnyddio ocsigen, felly maent yn dibynnu llai ar resbiradaeth anaerobig. Gall hyn ddangos wrth i fwy o carbon dioxide gael ei gynhyrchu oherwydd ei bod yn resbiradu'n aerobig mwy. Os gallwch chi gofio'r syniadau gyffredinol hyn am ffitrwydd a dynyddio rhywfaint o synwyr cyffredin i gwestiynau arholiad, dylech fod yn iawn. Mae'n debyg mae'r math anoddaf o cwestiwn yw edrych ar allbwn carbon dioxide. Weithiau mae disgyblion yn cael trafferth gyda'r syniad y gall cynhyrchu mwy o carbon dioxide fod yn beth da. Os ydych chi'n cynhyrchu llawer o carbon dioxide yn ystod ymarfer corff ddwys o gymaru â rhywun arall, mae hynny'n golygu bod chi'n gwneud mwy o resbiradaeth aerobig. Mae rhai sy'n dangos allbwn carbon dioxide is yn dibynnu mwy ar resbiradaeth anaerobig. Dychmygwch 4 unigolyn ar feic ymarfer a rhaid iddynt i gyd feicio ar yr un dwyster. Ar feiciau ymarfer modern, gellir mesur yr egni rydych chi'n ei rhoi i mewn i reidio y beic mewn dŵl yr eiliad neu watts. Felly, rhaid iddyn nhw i gyd rhoi gynnig ar reidio ac allbwn 350 watt o egni sy'n waith caled gyda llaw. Byddwn nhw'n edrych ar lefelau carbon dioxide a gynhyrchir dros amser ac mae'r data hefyd yn dangos ydy pan fydd yr unigolion yn stopio oherwydd cramp yn eu coesau. Sylwch fod unigolion sydd o lefelau uwch o carbon dioxide yn para'n hirach ar y beiciau. Mae hyn oherwydd maen nhw'n resbiradu mwy yn aerobig. Cofiwch fod carbon dioxide yn gynnyrch resbiradaeth aerobig. Mae rhai sy'n cynhyrchu llai o carbon dioxide yn resbiradu mwy yn anaerobig ac yn cynhyrchu mwy o lactic acid, a dyna pam maen nhw'n rhoi'r gorau i reidio yn gyntaf. Cofiwch bod nhw gyd yn gwario'r un faint o egni 350 watt. Y tric yw edrych sut maen nhw'n cael y 350 watt o egni. Yn y wers nesaf, rydym yn bendant yn edrych ar strwythur y system resbiradol.